Phungchimtu a ngan 12, a me 12 in kan rel lai i a dih tiang kan rel ṭi hna lai. Kha kan rel hna lai. Ka fapa, naa ralrin awk thil a um rih. Cauk ṭial luaimai hi dongh a thiam lo i cawn lengmang zong hi batnak men a si. Hi thil vialte hna hnuah hin chim awk pakhat te a um rih. Pathian cu ṭih law an nawlbia kha zul hna. Zeicahtiah minung hi nawlbia tuah awk caah hin pei rak ser a si cu. Pathian nih kan tuahmi thil paohpaoh hi a thli tein kan tuahmi si hna seh, a ṭha kan tuahmi si hna seh, a chia kan tuahmi si hna seh, bia a kan ceih dih lai. Bawipa nih a bia thluachuahnak a pek ciami a thar tein kan rel ṭhan tikah kan dihlak caah thar Bawipa nih thluachuahnak pek piak ko seh. Zan caan ah Bawipa thangṭhat a rak rami fanu fapa nan dihlak ah Bawipa nih a thar thluachuahnak pek ko hna seh. Tuzan caan ah chim ka duhmi cu hihi ka thinlung ah nihin kan vawlei nih kan ton cuahmahmi, nihin vawlei kan nunnak nih a ton cuahmahmi, nihin kan dirhmun ah nikhat hnu nikhat a chuak lengmangmi thil a si ti khan ka thinlung ah hin a um tuk i khoika hmun poah ah hin thawngṭha chimnak caan hin nei ning law, khoika hmun ah hin mi hmai ah hin dirnak caan ṭha nei ning law, hi hi kong hi chim ning ti hi ka thinlung ah hin um peng, ka ruat peng. Zeiruang kan ti si cun tuan deuh lio ah ka chim cang kha hika hmun ah thawngṭha chim lio zong Jesuh Khrih a rat lainak kong kha tampi kan chim cang hna. Hi Matthai ngan 24 chungah a ṭialmi, Mark ngan 13 chungah a ṭialmi, Luka ngan 21 chungah a ṭialmi vialte a dihlak in Korin ka thleng chungah a ṭialmi vialte hna a dihlak in a tling dih cang. Pathian nih Jesuh Khrih nih chimchiahnak bia a chimmi vialte hna le profet hna nih Salm chung an rak ṭialmi hna le profet Amos te hna, profet Zephaniah te hna an rak ṭialmi vialte hna le cun Paul nih Thessalonika khua siseh, Korin khuami sinah siseh, ralrinnak a pekmi vialte hna le a donghnak bik ah Johan nih Patmos tikulh ah Jesuh nih larnak in a pekmi vialte hna hi nihin ni ah pakhat hnu pakhat an tling thluahmah cang. Cucaah cun kha vialte chimchiahnak kan timi kha Jesuh Khrih voihnih rat ṭhannak ding a si. Bible nih a kan cawnpiak ning ahcun cu Jesuh Khrih voihnih a rat ṭhan hlan ah hin kum sarih harnak um lai i cu kum sarih harnak hlan ah hin a mithiang mi hna atu nai ah nupi dingah Jesuh Khrih nih Thiang Thlarau in chimchiahnak a pek cangmi hna a ham ciami hna mo nangmah le keimah hi lak in kan um lai ti Bible nih a kan cawnpiak mi a si. Cu kong cu Jesuh hrimhrim nih a rak timi cu hi ka ratnak lai ani thla tiah na ti lengmang mi keimah ka ratnak ni cu na ti lengmang mi hi kan chim tuah an ti tikah khan vancung mi zong nih an hngal lo, keimah zong nih ka hngal lo, vancung ka pa lawnglawng nih ni thla cak a hngalh a ti. Sihmanhsehlaw hi kan chimh hna lai. A chim thluahmah i a donghnak timi cu Noah chan bantuk a si lai i Lot chan bantuk a si lai ti kha Jesuh nih a cawnpiak hna. Cucaah kha kha Baibal thiam hna nih an zoh tikah Noah chan bantuk a si lai timi cu Noah le chungkhar Pathian a ṭihmi, Pathian ai bochanmi, Pathian a zummi, Pathian fale hna chungkhar hna kha lawng inn chungah an luh hnuah tin vawlei in harsatnak tilian a tlun cang lai caah vawlei a hrawh cang lai caah cu a hrawh hna hlan te khan annih chungkhar cu lawng inn chungah an luh dih hnuah lawng inn ka kha Bawipa nih a kharpiak hna i cu hnuah cun vawlei ruahpi a sur ti kha Baibal a fiang tein kan hmuh. Cu bantukin Lot te chungkhar zong kha vancungmi nih zan an hong don hna i arkhuang dei hlan in Sodom le Gomorrah an chuahpi hna i cu hnuah Sodom le Gomorrah khua ah khan kat le mel a tla i a kang ti ti kan hmuh. Cucaah cun zumtu mi fale hna, nangmah le keimah Thiang Thlarau chimchiah cangmi, nifa zan fate Bawipa a thangṭhatmi, Bawipa duhnak kawl in kanmah pumpawcawmnak ding ca le kanmah nuamhnak ding ca si loin Bawi sunparnak ding caah, Bawipa sunparnak ding ca tiah kan ti i nunnak a kan hlenmi, damnak a kan pekmi, thluachuahnak a kan pekmi vialte hmang in amah ca nunnak a petu hna Jesuh Khrih a rat lainak ngangngan a hngakmi hna fale vialte hna hi kum sarih harnak kan timi vawlei ah mangṭam a tlung lai, sui zal khat kan bei zongah rawl voi khat ei lawng cawk khawh cang lai ti. Cu ni harsatnak cu Bawipa nih tawiter hlah selaw vawlei ah lungdim in um lai lo ti. Hi kum sarih harnak hi a ṭihnung taktakmi a si. Van in arfi an tla i vawlei cheuthum cheukhat an kang dih ti. Dawtmi fale hna, zohhmanh, hi cheuthum cheukhat a kangmi ah hin Malaysia kan umnak zong si kho le kan hngal lo cu. Kan Kawlram zong si kan hngal lo cu. Russia zong si kan hngal lo. America zong si kan hngal lo. Cucu Biathlam cung fiang tein a ṭial cang. Cu hnu cu vancung in mei tlangpi kha ti tlang bantukin a rak tla i rili chungah tla i rili cheuthum cheukhat kha thisen ah ai cang dih i cu chung ummi vialte cu an thi dih an ti. Vawlei cheu thum cheukhat a kal dih, rili ti cheu thum cheukhat thisen ah ai cang dih. Vawlei cheu thum cheu hnih le ti cheu thum cheu hnih lawng a tang. Rili hi nih hin vawlei hi a kulh caah. Cun vancung in arfi pakhat a rak tla i a min ah Akha ti auh a si e ti. Cu arfi a khami cu vawlei a tlak tikah khan vawlei cung ti hna putmi vialte kha a kha dih i vawlei cheuthum cheukhat ah ti kha khat dih caah cu ti a dingmi paohpaoh cu an thi dih e a ti. Zohhmanh, vawlei cheuthum khat cheukhat a kangmi chungah kan i tel lo hmanh ah hin maw cheuthum cheukhat ahcun vawlei ah a ti kha a kha dih lai i cu a dingmi paoh cu an thi lai ti. Minung lawng si lo, zu le va le zeizong thilnung vialte kha tikha dinnak in thi dih lai ti. Vawlei cheuthum cheukhat te lawng a tang. Cucu Bible ah fiang tein a ṭial. Isaiah zong nih Israel mi ka miphun hna cu vawlei laifang ah ka pumh hna a ti. Ezekiel ngan panga a hme panga na rel a si ahcun Jerusalem khua cu vawlei cung khualai cercem bik ah ka chiah e a ti. Ezekiel 38 12 na rel ṭhan si ahcun Pathian nih miphun hna cu vawlei lam tonnak laifang a pumh hna e a ti. Cucaah vawleicung map kan zoh tikah siangkhai mi lawngte nan si, pathui nan cawn dih, mepua nan cawn dih. Vawleicung ah a lai cem a ummi cu Israel lawnglawng a si. Cucaah vawlei cheuthum cheukhat a kang dih lai, cheuthum cheukhat tikhan an thi dih lai i a himmi cu vawleicung a lai cem cemi Israel miphun a thimmi hna miphun lawng an him cang lai. Cucu Daniel hapta zarh 70 chung fiang tein kan hmuhmi a si. Zarh 60 le zarh kua dih cang caah zarh khat te a tangmi kha nikhat kha kum khat ca a rel piak ṭhan hna lai i kum sarih harnak kan timi cu a si. Kannih Jentail mi caah cun Pathian a zum lomi hna, thlarau a co ding lomi vialte hna kha vawlei ah an tang lai i harsatnak chung an lut lai. Annih caah cun harsatnak si cang lai. Sihmanhsehlaw Israel mi caah cun zarhkhat a chiahpiakmi hna kha zaangfahnak velngeihnak caah a si lai. Kha zarhkhat chungah khan kum sarih ah cawnpiak hna lai caah kum thum le cheu chung kha ram thawngṭha an chim lai, pennak thawngṭha an chim lai. Kha Cucun pennak thawngṭha ram thawngṭha an chim lai i a zummi vialte kha Jesuh voi hnih rat tikah nangmah le keimah lakmi hna cu Jesuh he voi hnih ah kan rak ra ṭi lai i Israel mi vialte hna vawleicung mi vialte hna sinah khan nang le kei cu Jesuh Khrih he uktu bawi kan si lai a ti. Cucun Israel mi cu a zummi hna kha Messiah a si ko mi kan rak thahmi hi Messiah si Pathian nih a rak kan pekmi Pathian fapa si ko tiah a zummi hna kha kum thong ram ah an lut lai e. Cu hna cu pennak ram kan ti lengmang mi si. Cuka cun Zion inn, a tlang cung Zion inn, Isak raithawinak tlang khan a uk cang lai i temple an saknak tlang in Jerusalem in a uk lai i cuka ah cun zawtnak fahnak um ti lai lo. Ka chim zungzal, tlahnak um ti lai lo, mitthli tlaknak um ti lai lo, thihnak um ti lai lo. Cuka cun canghngia le cawfa an leng ti lai, rul le ngakchia zong lente na cat lai ti. Cu ahcun a tlang thiang Jesuh kha siangpahrang kum thong khat chung uk cang lai caah sual pakhat hmanh um ti lai lo caah thihnak, zawtnak, fahnak, i rem lonak hmanh um ti lai lo. Hmun khat te a tlang ti cang lai. Cucu mi zeicah Israel mi hna caah a si. Cucaah hika hmun ah pulput ah nan rak rat tikah tuzing caan ah a tlak thiang a rak rami te hlah kan ti lengmang mi hna ka si. Tuzing caan ah a tlak thiang rak chuak khomi ti khi kannih zaangfahnak caan ah kan hman dingmi si rih lo. Kum thong ram an hman te dingmi si. Khakha Bible cawnpiaknak a si. Kha ka chim duhmi cu mah hlan ah cun thiang lawr cu um lai. Nangmah le keimah kha thiang thlarau chimchiahmi na si cang maw si cang lo ti kha tu zan caan ah nai ruah ṭhan ding ka duhmi cu si. Zei ruangah vawlei cung kan nunnak caan hi a tawi cang lo. A nung menmen mi kan si lo, a cawlcang menmen mi kan si ti lo ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun nihin ah hi phungchimtu cauk nih a kan cawnpiakmi kong kha a tawinak tein zoh khawh kan i zuam hna lai i Solomon hi nih Israel siangpahrang a rak ṭuanmi Solomon siangpahrang nih khan hi tuanbia hi a rak ṭialmi a si. Hi Zeiruang dah a rak ṭial kan ti si ahcun Solomon hi siangpahrang pakhatnak a ngan pathum khan a rel a si ahcun Bawipa kei ngakchia pa hi a ti kei ngakchia pa hi ka pa rian ah hruaitu ding ah na ka thim cang caah hin zeitindah hi tluk in Israel mi hna a lung a khongmi hna hi hi miphun hna na thimmi hna hruaitu ding ah na ka thim tikah hin zeitindah hi mi hna ka hruai khawh hna lai? Cucaah cun ka pa hna na ka pe tuah tiah Solomon nih Pathian sinah thla rak cam lio hin hi ngakchia pa tiah dawr a ti cu Solomon hi ngakchia te a si tinak a si. I David a thih tikah Solomon kha siangpahrang ṭuan dingah David nih chiti a thuh ta i hi ka fapa nih Israel ram ah siangpahrang a ṭuan lai tiah chiti a thuh ta caah khan cu le cangka ti cun David changtu dingah Solomon kha siangpahrang a ṭuan. Saul siangpahrang pakhatnak a ṭuan. Cu lio cun vawleicung pumpi hi an uk dih hna. United Kingdom an ti. A ṭha an ṭhawng tuk. Cun David nih a uk rih hna. An ṭhawng tuk. Ral vialte an tei dih hna. Cun Solomon nih uk lio ah hin Solomon hi ral tuk loin daihnak a ser i vawleicung pumpi. tampi nih hin chiahkhon timi an pek i siangpahrang kha an upat tuk i cu Solomon minthannak cu vawleicung ram vialte nih Solomon cu an ṭih. Zeiruangah David siangpahrang pa a thih le cangka tein amah siangpahrang ṭuan ding a van si bak khan tlang cungah a va kai i Gideon tlang cungah a va kai i ti raithawinak a va tuah i cawtum thongkhat raithawinak a pek. Tuah hmanh u. Solomon nih Pathian sinah siangpahrang ka ṭuan cang lai tiah Pathian sinah lunglawmhnak kha a va chim tikah raithawinak a va tuah tikah cu tlang cungah cun cawtum thongkhat kha raithawinak a va pek ee a ti. Bible ah fiang tein a ṭial lo i maw? Nikhat ah pakhat in maw a pek hna? Asiloah voikhat pek ah zeizat dah a pek hna ti ka ṭial lo. Solomon nih raithawinak ah thongkhat a pek ti lawng a ṭial caah hin hi nikhat ah pakhat i Israel mi hlan a tlangbawi raithawinak ah cun nikhat ah pakhat lo in raithawinak an rak tuah caah hin Solomon nih siangpahrang a ṭuan hlan ah hin nikhat ah cawtum pakhat si cun cawtum thongkhat cu ni thongkhat cu kum thum tinak cu ti. Solomon nih Pathian rian a ṭuan hlan ah Israel mi sinah rian a ṭuan hlan ah siangpahrang a ṭuan hlan ah hin kum thum chung hi Pathian he pehtlaihnak an nei i Pathian he chawnhnak an nei i Pathian sinah fim a hal zungzal ti hi tuzaan caan ah hin van theih ṭhan ah si ti ka duh ngaingai. Cuticun Solomon nih Pathian cu a biak i Pathian cu a chawnh tikah Pathian kha ai lawm tuk i Solomon ka fapa zeidah na duhmi si ka hal tuah tuah hmanh. Cu vialte Pathian sinah raithawinak a tuah i thla a cam tikah cun tlang cungah ti khi tlang cungah khua hmanh ah si cuka cu a va kal i cu vialte cu raithawinak a va tuah i cu can can a vum tikah cun Pathian nih a chawnh. Cucaah fale hna kan lungdong hlah usih. Hawi na pum lo zongah kan chungkhar lakah na pum huam lo zong kanmah lawng pum ko usih. Innpa sakthlang na pum lo zong pum ko usih. Hi ti kan tuah lengmang kan ka kan hlan lengmang Bawipa kan thangṭhat lengmang si cun ni ni khat ah Bawipa nih kan caah a ṭha bik le kan dangmi thluachuah kha Bawipa nih kan ti. Solomon nih timi cu hi ngakchia pa hi tiah a ti. Cucaah hngalhnak hong ka pe law a ti. Pathian nih lehmi cu Solomon na nupi le na fa caah na ka hal lo ti. Nangmah pumpak ṭhatnak ding ca zong na ka hal lo ti. Nihin ni ah ka halmi cu keimah nih ka chim cangmi hna ka miphun Israel mi hna caah hin hruaithiamnak ding ca na ka hal caah hin ee ti. Cu fimnak le hngalhnak lawng si hlah seh, nunnak kan chap, rumnak kan chap i upatnak zong kan chap ti. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, nihin ni ah hin mu hi ruahpi sur lakah lungrethei vansang kan um lio caan zongah palik ralkap ṭih bu tein si maw rethei thaba bu tein kan rak rai kan thawhlawm fangkhat te fangma te kan pekmi hi Bawipa na chinchiah ko. Bawipa na chinchiah. Hihi na hngalh lo karlak ah na ruah lo karlak ah damnak in maw Bawipa nih thluachuah an cham ko lai. Asiloah lunglawmhnak in maw daihnak in maw Bawipa nih thluachuah an pek lai. Kan ca a ṭhami le kan dammi Bawipa nih kan tum ko. Kan duhmi tu hi Bawipa nih cun kan ca a ṭha lomi si cun a kan pheopiak zungzal. Cucaah hi Solomon nih khan fimnak a har hnga lo maw ti kha Pathian nih a hngal hnga lo maw? A hngalh tuk ta. Ziah Solomon kha na mi na hra hruai ding siangpahrang ai tim cang caah raithawinak zong na tuah i keimah kha na ka biak i kum thum chung ka ti ko lai mu. Cawtum thong khat cu ni khat ah khat caan he tuak lo kum thum si ko cu mu. Hi vialte hi keimah he pehtlaihnak na tuah caah hin kai lawm tuk. Kha fimnak kan pek, rumnak zong kan pek, na herhmi hngalhnak zong kan pek tiah Pathian nih ti ko lo. Pathian zeizong vialte hngaltu kan si kan ti ṭung. Sihmanhsehlaw Pathian nih duhmi cu kanmah lei kap ah hin tuah ve hna seh, ti ve hna seh, ka hal hna seh ti duhtu kan Pathian si. Bawipa na sunparnak co ko seh. Cucaah cun mu capo biatak an chim tawn kha ruah ei lai thlacam hna, ih lai thlacam hna khi an huam lo le cheukhat ca an ṭial le ihkhun le cung hna ruainak ca Bawipa hna an chia le Bawipa mitthli si ko an ti ti. Cu lo maw? Ih lai ah ihkhun le cung ca ṭialmi Bawipa mitthli si ko hei ti hrawng hna. Aho cio kan si ko cu ruah lai thlacam zong Bawipa ti le rawl na kan pek ca kan lawm tuk kan ei din lan ah rian kan hei fial chinchin le thun lawng thil hei kan thiam piak ko kan hei ti Pathian ka kan hei fial chinchin hoi cu ma cu lawng cu kan cam cio ko cu kan i lai zong Bawipa hin chin na thlak ko nak lawm nak ka lawm tuk tuzan dai te kit cang lai ca zing ni ce do dam te ka phak ter ko ma cu bak kan cam cio lo cu ho ko khi a zei a re reverend na dak cham le Khrihfa upa la pastor le ti dong lo kan ti la ma cu cio cu se ko cu ti ro ei lai lai i lai cun mah ka pakhat pa cang hna nok ti le mah lam ma tam tam ca lo ti ti ca ti chia ti ha Pathian nih kan duhmi a hngalh dih kan ca a ṭhami zong a hngalh dih kan herhmi zong a hngalh dih sihmanhsehlaw ka chawn hna seh ka bia hna seh ka pehtlai hna seh keimah lei zong ka tuah hna seh ti cucaah nan thlacamnak leh ding ah rih ti hung ko ee sihmanhsehlaw ka leh thla nan cam lo ka hmu hna seh nan pawng te ka um ko sihmanhsehlaw a ka kawlmi nan um lo ti. Dawtmi lo hna i pumh sawhsawh si lo mu thinlung dihlak in tuzan caan hi kan rak lai minung kan tlawm tuk ee ti bantuk sawhsawh ruahnak lo ngeih loin tuzan ah hin zeidah thawngṭha kai lak lai, tuzan ah saron sakmi zei hla dah kai lak lai, tuzan ah kan fale Bible ca an relmi chung zeidah thazaang ka lak lai, tuzan caan ah ho ca dah thla ka campiak lai, zapi thlacam tikah hodah nau puaimi si, hodah dam lomi si, hodah thlacam piak khatmi si tiah thinlung in thazaang na lakmi vialte kha Bawipa na thluachuah ah a pek ni nikhat ahcun Bawipa nih na ca thil ṭha an thlenpiak ko lai. Pathian hla an sak tikah, Baibal ca an rel tikah, thla an cam tikah zeitindah thazaang kaa lak lai ti lawng kha si loin keimah nih midang ca zei bantuk dah thla ka campiak hna lai, zeitluk in dah midang ca ka duh khawh ve lai timi thinlung put he kan rak rat si ahcun minung tlawm le tam kha biapi si lo. Thawngṭha chim kha a sau le tawi kha biapi si lo. A thiam le thiam lo kha biapi si lo. Tuzan caan zong nazi pakhat chung ka chim lai i mah cu fang hnih hrawng lawng hrawng khan nan ba hat ko lai cu. Calo ma nan na lak mi taktak cu pakhat pahnih te si ko lai cu. Atu ah samkir tu kan hna cek ti tu kan nan va phil ti lai lo zeitik man na. Asana te Pathian nih ka chim mi cu cheu thum cheu ti ka nan phil ko la ka poi lo. Tampi nan phil ding zong tampi thei ko. Kha ka chim duhmi cu cucaah cun Solomon nih Pathian a chawnkhanhnak kong kha Pathian a duh tuk nain caan sau deuh deuh a rau deuh deuh caan sau deuh deuh a rauh tikah Solomon zeitindah a um? A pa nupi zathum kha ai lak hna. Solomon cu a min thang tuk, a fim tuk caah, a rum tuk caah bawi fanu vialte zasarih a ṭhit hna ti. Bawi fanu fanu zasarih a ṭhit hna, siangpahrang fanu zasarih a ṭhit hna, nupi thongkhat a nei. Cu tikah a ram chung i Israel mi nupi lawng kha si ti loin siasal a biami nupi kha tam tuk a ṭhit tikah siasal an tlukpi ti. Siasal biaknak an tlukpi i Solomon cu cuticun sual ah tu cang i Pathian kha a philh cang i amah duh pawl a um. Solomon amah duh Jerusalem khua ah cun ka duh tawn khua ka sa takkhawtnak tili ṭha ṭha kai sak na, pangpar dum ṭha ṭha kai sak na, hlasak thiam thiam kai chiah na, nuam taktak khua ka rak sa. Keimah Solomon cu Jerusalem i siangpahrang ka rak ṭuan lio ah hi kong hi ka rak ruat bal lo i atu ka ruah tikhin ka hngalh dih. Cucaah cun vawlei hi pakpalawng lawng te a si ko ti kha Solomon nih a Pathian nih a kaltak hnu ah kan ti lai cu ti Pathian dawtnak in a tluk tikah backslider hnu a tawlh tikah khan a thi lai tiah a tar hnu ah a lung hong fim ṭhan i Pathian lei ah kar a van hlang ṭhiam ṭhiam i phungthluk bia za le phungthluk bia thong thum a ṭial i hla fung thong ka fung nga a phuah i atu i phungchimtu cauk hi a donghnak bik a si lo in a ṭialmi hmailei caan ah a chuak te lai dingmi Pathian a zummi fanu fapa le hna nih vawlei cung hrimhrim ah a chuakmi minung paohpaoh nih sertu Pathian um, a nungmi Pathian um, biak awk tlakmi Pathian um, minung hi amah kutchuak kan si, leidip in sermi kan si ti kha an hngalh zungzal camcin nakhnga hi ca hi ka ṭial ka si tiah Solomon nih a timi si. Cu cu Solomon nih khan Pathian kha a hruk tak tikah Pathian nih timi cu na pa David sinah bia ka kamh cang caah khan nangmah chan ahcun na ram hi dan ka tat lai lo ee. Sihmanhsehlaw na fale chan ahcun hi Israel miphun hi dan ka tat hna lai a ti. Solomon siangpahrang a ti le cangka tein BC 931 ah khan Solomon pennak cu a dih i Israel pennak cu a ti i BC 222 ah khan chaklei pennak kan timi Israel miphun kha Assyria sal ah an tang dih i thlanglei pennak kan timi Judah mi pennak kan timi kha BC 608 ah Babylon sal ah an tang ve. Cuticun nihin ni tiang Israel mi an thang kho ti lo. Ral an tho peng. Atu tiang ral an tho peng. Thongkhat ca zung la sawmi le kum riat ah khan independent cu pek an si natein an ral a dai kho ti lo. Zeiruangah Pathian bia an rak kaltak ruangah khan si. Cucaah Pathian zeitindah ti ka nawlbia le ka phunglam hna khan na zulh si ahcun na hmai ah thluachuahnak le nunnak ka nawlbia le ka phunglam khan nan zulh lo si ahcun thihnak le chiatsernak kan chiahpiak hna. Cun cu cutin a tlungmi si. I a ngan pakhatnak le pahnihnak a ṭialmi cu zeizong vialte hi vawleicung thilri vialte hna le nei le chiah chaw le va le inn le lo le sui le ngun le fimnak le thiamnak le cawnnak vialte hna zong hi thedi le zaangba men an si ko ee. Pakpalawng lawng te an si. Pakpalawng lawng te an si. Vawlei hi a hmun dingmi pakhat hmanh an um lo ti. Cucu fiang tuk in kan hngalh ti. Hika zawn ah chim ka duhmi cu Pathian tel lo cu tinak ah maw? Pathian tel lo cun vawleicung chaw le va sui le ngun rumnak le minthannak le vialte hna hi pakpalawng lawng te an si ko ee a ti. Pathian he lawnglawng hin hnangamnak um i Pathian he lawnglawng hin daihnak um i Pathian he lawnglawng hin lunglawmhnak tling hi um ee ti. Mah ca cun vawleicung na nun chung ah na ruah dingmi. timi cu hi vawlei thilri vialte hna le na mithmuh na na theihmi hna le na tawk na thammi vialte hna hi pakpalawng lawngte an si. Cawn lengmang zong pakpalawng a si, rum lengmang zong pakpalawng lawngte an si ti a pakhatnak ah na hngalh lai ti. Na nun chung vialte na tuah tikah Solomon nih na ṭuanmi na rian zong hi chikkhat ca lawng si ti na ruah peng lai ti. Ni nih Malaysia kan ummi zong hi chikkhat te lawng si lai. Ram thumnak maw kan kal lai maw kan ram ṭha le kan kir ṭhan lai kan hngal lo. Cucaah cun vawlei kha hmun lomi si caah kan khualtlawnnak ram a si caah khan kha ah khan na thinlung dihlak kha chia hlah ti kha Solomon nih chim duhmi cu si. An sertu Pathian um kha ti kha hngal peng. Nangmah cu leidip in sermi na si, leidip ah kir ṭhan dingmi na si kha ti kha. Nangmah cu a nungmi Pathian an sertu um ti kha na hngalh peng lai ti kha Solomon nih a chim duhmi si. A ngan pathumnak le palinak zeizong dah ti zeizong vialte hin cucu lakka lawng hmanh si loin caan an nei ti. Thih caan a um, nun caan a um, ni caan a um, ṭah caan a um, dam caan a um, zawt caan a um. Cucu an hel peng ko ei ti. Mah ca cun minung kong hi ka ruah lengmang tikah hin a ti. Nihin ni ah a nung lio lengmang mi hna nak cha cun zei bantuk mirum, mifim, mithiam le miṭhawng an si zong ah, zei bantuk miphun an si zong ah nihin ni a nung lio lengmang mi nak cha cun a nu pawchung in a ruak in a chuakmi pa kha mi van ṭha deuh a si. Zeiruangah vawlei harsatnak a tong manh lo ti. Vawlei lungretheihnak vansannak kha a tem manh lo ti. Anih cu a ruak in a chuak i a thihmi kha a ṭha deuhmi si ti. Cunak hmanh in a ṭha deuh chinchinmi cu vawlei ah hin rak sem lo law hi a ṭha deuh ko lo hi maw ti ka ruat e ti Solomon tuak manh. Zeitluk in dah vawlei thilri hna i uahpi awk san a tlaih lo zia. Solomon a rum ning cu mu nikhat ah rawl an eimi hi changvut rel a dipmi 30, changvut an phomhmi rel 60 a ti. Ti kan i lai le cu chang a phomhmi lawngte kan si cu ko. Fathau tin khan kha kan uh tikah kan von phomh tikah cun pi hnih pi thum ai chuah cu ti. Cucu Solomon te chungkhar nih voikhat an eimi si. Caw a thau thau timi pakhat an thah i ramlak ah tlongmi caw tum kha pakul an thah ti caw 30. Nihin le zan kan zu bilia caw pahnih man thah pathum dat te minung thong khat zan ah thong khat zanga hong kan sin ti cu mu ni na thong khat zan mi hong kan sele minung thong hnih thong thum ca caw hnih caw caw thum an thek ka ta ko. Sila an ni cu ni khat ca bak ah caw 30 an thah i tu zakhat an thah chih ti. Mah ahcun sakhi le sazuk le nengpi le ar kan chim rih lai lo a ti. Mu cu vialte cu Solomon te chungkhar an eimi si. Zeitluk dah a rum? Sui hmanh hi kum khat an cuai zuk a neimi pa a si. Zeidang kong kan chim lai lo. Cu tluk in a rummi Solomon nih cun dakaw hi vialte hna zong hi tikcu le caan an neih ca hin hika hmun in nan lungchia hrimhrim lo. Cucaah cun keimah Solomon siangpahrang ka rak ṭuan i kum 40 chung ka rak rum tuk, ka rak i nuam tuk, ka rak cawlcang tuk, ka duh paoh khua ka sa nain khan ah khan a ti. Vawlei a rak chuak lomi kha a let in a van ṭha deuh i a chuah man a ruah a chuakmi pa kha mi van ṭha deuh si a ti. Dawtnu le nau hna, tuzan caan ah hin hi tening tein kan nun ko si ahcun hei ti ko si ti. Hi tluk Laimi sifak maw? Hi tluk in harsat ruangah kan ram ruangah nu le pa zawn ruah u le nau zawn ruah Malaysia kan rak phan hna i hika hmun in mi tampi ram ṭha an kal i cun kannih zong kan va kal ve te lai kan va ṭhut zeitindah kan ṭhut lai kan kal kho. Ka chim duhmi cu nihin ni ah hin ram thum rak a phanmi zong khoika a phanmi zong himnak um lo. Nifatin te ruak humnak lam hmu zong van vawlei cung pumpi ka Cutluk in a chia khami vawlei ah hin mu khua a sami kan si. Cutluk in aa rak nuammi Solomon hmanh nih hin santlai lomi vawlei ah hin nan thinlung nan chiah sual lai tiah phang. Ka chim zungzal ka non ṭhan ka ta ko men lai. Cu vawlei cung rumnak le minthannak le lianngannak vialte hna hi Khrih tel lo cun Pathian tel lo cun zeihmanh santlai lo ti kha Solomon nih a rak chimmi kha nihin ni mi vialte nih kan theih hnga dingmi kha a van kan cawnpiakmi si. A ngan panga le paruknak zeitindah ti vawlei rumnak le nuamhnak hna le hei tlaihchan hna an lo ti lai ti kha van peh ṭhan i cucu Paul nih Efesa ngan panga hme hleiruknak zeitindah ti vawlei thilri hna hi an lo cuahmah cang tlaihchan hna lo. Minung nih an duhmi thilri, minung nih an uarmi thilri, minung nih an kawlmi thilri vialte hna zong hi nikhat hnu nikhat an lo cuahmah cang ee a ti. Cucaah Johan nih a nawh ṭhanmi zeitindah ti? Cucaah vawlei thilri a tlaihchanmi, ni le puan fate a tlaihchanmi, sui le ngun a tlaihchanmi, chaw le va a tlaihchanmi paohpaoh cu zeitik hmanh ah Pathian dawtnak chung khua an sa kho lo ti. Cucaah vawlei hi tlaihchan lo, a chung ummi chaw le va zong tlaihchan hna lo. Pakhatnak ah Pathian dawtnak kha ruat law, Pathian vel le zaangfahnak kha ruat law, cu hnu ah cun Bawipa nih zeizong vialte na cah ṭha pe kho khan lai tikah Jesuh zong nih na thaizung a rak ṭial cang. A ram le a dinfelnak kha kawl hmasat law cu hnu cun na herhmi vialte kha an pek ko lai ti. Cucaah a van loh ṭhanmi cu na rum deuhdeuh paoh si le na cawm ding an tam deuhdeuh ko lai ti. Inn ṭha lo ṭha na van neih si le sinum kha na chungkhat kan kan deuh deuh ko lai. Tangka na neih deuh le na lahkhah van san deuh ko si le pate nute kan rak deuh na ni ka si cu na ṭang deuh ka si kha na pupu deuh ka si cu na ngakchia deuh ka rak kan puak cu na kal lai ka rak kan thlah kha tiah phone chantu tam deuh deuh na nei ko. Mah kha caah khan a miakmi zeihmanh um hlei lo ti kha Solomon a chim duhmi cu si. Cucaah cun hin kan nunnak ah hin zeidah a biapi bikmi si? Khrih lawnglawng hi a biapi bikmi si. Cucaah vawlei cungah hin a ngan pasarihnak ṭhiam cu vawlei cungah hin a dingmi pakhat hmanh an um lo i a ṭhami zong pakhat hmanh an um lo i ṭhatnak a tuahmi pakhat hmanh an um lo e a ti. Cucu Paul nih Rom cakuat sinah a van ṭial ve ṭhan i minung hi sual in a khatmi pa pakhat thawngin vawlei ah sualnak a lut i cu sual nih cu mi vialte kha a chiah dih cang hna i sual man cu thihnak a si caah mi vialte cu thihnak nih a chiah dih cang hna tiah Paul nih a timi a si. Cucaah cun minung hi ahohmanh a dingmi a ṭhami a falmi kan um ti lo. Eden dum tlukchetnak ruangah mi vialte cu sual in hrinmi, sual in pawimi, sual in a ṭhangmi kan si i cu sual in hrinmi minung nih cun sualnak dah ti lo cu zeihmanh a tuah khawhmi um lo ee a ti. Jeremiah 22 pahnih cu zeitindah ti? Cangal le sangpiat in naa kholh zongah kha sualnak kha na thiang kho ti lo ti. A chim duhmi cu zeidah a si? Zei bantuk in thla kan cam zongah, zei bantuk pekchanhnak kan tuah zongah, zei bantuk in Pathian le kar kan hna kan i zuam kan ti zongah, kan chungah Khrih chinchiahnak um lo si ahcun kha tuahnak le ṭuannak vialte kha palhkat a si i santlai lomi lawngte an si. Cucaah cun nihin ni ah nangmah le keimah hi pakhatnak bik ah kei cu misual ka si, kei cu santlai lo ka si, ka din, ka fal, ka ṭhatnak ruang hin zeitik hmanh ah Pathian lungtong kho dingmi ka si ti lo. Keimah cu Eden tlukchinnak ruangah sual in hrinmi, sual in pawimi ka si caah ka tuahmi thil ṭha vialte hna hmanh hi Bawipa hmai ah hin puan chatliat tluk lawng a si. Bawipa hmai in um lomi tluk a zami ka si. Keimah ka din ka fel ka ṭhatnak nih hin zeihmanh tuah khomi ka si lo ti kha na hngalh lawnglawng ah khan Bawipa bochannak thinlung kha na nei lai. Chantu ka ngai hau ti na hngalh lai ti. Cu ruangah nawlbia timi bia a rak sinak a phun lo cu cu. Mi tampi nih Facebook zong an en, internet hna an en, si lo maw? Ca zong an en. Nawlbia hau ti lo ah Jesuh Khrih ah cun nawlbia tling dih cang eh. Kannih cu Khrih ah hrin ṭhanmi kan si cang caah hrin ṭhan cangmi Khrih thisen in tlanh cangmi hna caah cun nawlbia hat ti lo a dih cang timi an um. A cheukhat nih a si lo, nawlbia um rih ko, nawlbia a dih kho lo, nawlbia cu kanmah ca a si zong Israel mi ca lawng si lo, kanmah zumtu ca zong a si ve ko, nawlbia a dih rih lo tiah a timi zong kan. Sihmanhsehlaw nawlbia hi pakhatnak bik ah zei ruang dah pek a si ti si ahcun nawlbia thawngin ahohmanh nih miding miṭha mifel an um kho lo. Cu nawlbia cu ahohmanh a zulh khomi zong um lo caah cu nawlbia zulh khawh lo sual man cu thihnak a si caah cu thihnak chungah ka khamh khotu um i hi nawlbia petu pa nih hin kan sualnak le kan tlamtlin lonak kha kan hngalh i bochan dingmi, hngatchan dingmi, ruahchannak kan neih khawhnak hnga ding caah kan hmairam bia kan chiahpiakmi a si. A pahnihnak, kha nawlbia nih cun nangmah le keimah cu Khrih thisen thawng in tlanh cangmi kan si i vailam cungah sual man thi dingmi kan aiawh Jesuh ah kan thihpiak cang caah zum lotu hna he cawhrup in khuasa dingmi kan si ti lo. Bawi cu dinnak a ding ve ding kan si ti lo. Bawi thil sirnak fir ding kan si ve ti lo. Bawi an vuaknak a kal ding kan si ti lo. Mer hawkhrolnak kal ding kan si ti lo. Si lo maw? Minung nih zum lotu hna nih an tuahmi le khan kal ve ding kan si ti lo. Zei ruangah nawlbia nih pei tuah hlah kan ti cu fir hlah lainawngnak a kan ti cang cu. Kha kan tuah lai kan tuah lai lo ruang kha si loin kannih cu Khrih nih khamh cangmi kan si ruangah kannih cu Pathian dawtmi fa kan si cang caah zum lotu hna nih an tuahmi kha kan tuah ve lo dingmi a kan hmunhtertu nawlbia a si. A pathumnak ah kha nawlbia kha thlalang bantuk a si. Thlalang kan i bih tikah kan hnapkharnak maw, kan mit eknak maw, si lo maw, kan mah hna maw, pum lai le bang ahcun kan nih cung na na hi thlalang a cu ko kan cu ko caw kan nupa fanu le dah thawn an eng na kan eng cu si lo maw. Sihmanhsehlaw mah thlalang nih khan kan chiat kan hnawmnak ah pat ah chiat kho maw? Chiat kho hlah. Kan mit ek hna ma kan hnap kan hnap ahcun Jesuh khan na kan va kal zok le si lo maw, a si lo si le Jesuh a cinmi kan lak le kan hnawh si lo maw? Nawlbia cu khakha si. Nifatin te kan nunnak kan tuahmi hi aman maw hmaan lo ti hngalhtertu thlalang bantuk menmen a si. Cucaah nawlbia har maw a har bak zumtu kan ca kan hmai a thlalang a si. Sihmanhsehlaw nawlbia nih a kan khamh kho maw? Khamh kho hlah. Nawlbia nih a kan dinter kho lai maw? Dinter kho hlah. Nawlbia cu ahodah nan zul kho lai maw? Zul kho hlah. Ziang pahnih pahra zeitindah ti? Nawlbia cu a ti. A dihlak in cachim hlah. Pakhat te na buar zongah a dihlak in buar a si ti. Cucaah cun sual man thihnak chungin a luat khomi pakhat hmanh kan um lo zia kha fiang tein tuzan caan ah hin kan i hngalh hmasat dingmi kha a biapi taktakmi cu a si. Cu hnu lawnglawng ahcun Pathian vel le zaangfahnak kan cohlan lai i a dawtnak chungah kan luh khawhnak ding mi kha Pathian nih a kan cawnpiakmi si. A ngan pariatnak ah kan pehmi cu cucaah sual man ah thi ding lawngte kan si bantukin kan thih caan zong hi a man in hngalhter Bawipa nih a kan duh lo e ti. Khoika hmun ah dah na thih lai, zei bantuk caan ah dah na thih lai, zei bantuk zawtnak dah na thih lai timi kha Pathian nih ahohmanh kan hngalhter a duh hna lo e. Dawtu le nau hna, nihin ni ah hin vawlei cung ah hin thihnak pa timi hin vawlei hi tin ai hum i a kut phei in vawlei ah a hum i a duh le hnette, a duh le kutpi, a duh le kutdong, a duh le laibawi a hmeh thluahmah i vawlei cung i research a tuahmi hna pawl nih hin ka chim cang ka hnulei mithi in zongah minute pakhat second pakhat ah hin minung pakhat le a cheu lengmang a hmeh i second minute pakhat ah hin minung 90 lengmang a hmeh hna. Nangmah na zawn an hmeh rih lo caah a si. Atu zong hin keimah zawn ah van hmanh selaw pulpit cung ka tlu ko lai. Tuzan ah kan project ṭha selaw kan piah piak hna lai ti ka van i kan natin project ṭha he hman awk ṭhat lo caah kan piah piak hna lo a si. Zeitluk in dah thihnak hi pa nih hin vawlei ah ai hum i atu ti ko nangmah le keimah ti khawh mi ka si. Tuah hmanh minute pakhat ah minung 90 si si ahcun nazi pakhat ah minute 60 um le ku cho le nga se le nazi pakhat ah minung 5200 an thi cu. Tuzan caan ah nazi pariat in kan pum atu pakua le cheu si nazi pakhat a cheu hi ka chu kan um cang. Cu caan nazi pakhat a cheu cu zeidah thi lai a tlawm bik thong riat an thi cang. Fale hna tuah hmanh u. Tuzan caan ah nangmah le keimah Pathian bia kan rawm i Bawipa thangṭhat in la kan sa i kan neihchun te Bawipa kan pek i hika hmun in Bawipa kan thangṭhat lio ah hin minung thong riat reng lo tuzan caan ah nunnak liam cang ko. Cucu vawlei a kal ning si. Cucu vawlei a tlikpi cuahmah mi si. Zohhmanh, Israel nih Gaza ram a van kah i voikhat bom a tlaknak kha voikhat thim minung 700 hna an thi kha. Nikhat te Gaza nih Israel a van ṭhuat te 1400 minute pakhat ah 1400 second pakhat ah an thi ko kha. Sihmanhsehlaw cucu a buak tlak an tuak tikah minute pakhat ah hin minung 90 lengmang hi a tlawm bik an thi ti vawlei cungah an fim hna nih an hmuhmi si a hmaan zong a hmaanmi si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, zeitik caan ah dah na thih lai na hngal lo hi, zei bantuk zawtnak dah na thih lai kan hngal lo hi, cancer in maw, accident in maw, asilo si ah zawtnak fahnak in maw, zei bantuk dah kan thih lai kan hngal lo. Khoika hmun ah dah kan thih lai zong kan hngal fawn lo. Malaysia zong kan thi kho men, atu nai ka chim bantukin kha mei kanghnak zong kan thi kho men, tikha dinnak zong kan thi kho men. Sihmanhsehlaw kan hngal lo. Zei ruangah Pathian nih hngalter a kan duh lo. Nunnak thlarau a neitu cu keimah ka si ti. Hallelujah. Nunnak thlarau a neitu cu keimah ka si. Nunnak uktu cu keimah ka si caah a ti. Cu thihnak cu kut chung cun ahohmanh nih a nunnak hi a tawi zong a tawiter kho lai lo i a sau zong a sauter kho lai lo a ti. Chim duhmi cu Bawipa nih a hngalh chung cangmi, caan rikhiah cangmi, Bawipa nih cu caan chungah cun ahohmanh luat khawh kan si ti lo ti kha a si. Salm 34 chungah annih hna cu na cauk chungah khan van le vawlei sinak na rak ṭial dih cang hna i ahohmanh nih cu ri cu rat khawh ti lo ding na rak khiah cangmi si. Dawtmi u le nau hna, Pathian nih hin cuka hmun ah ni kha thi te seh law cu bantuk zawtnak ah ni kha thi te seh ti cu a ti lo nain cu bantuk in kan thi te lai dingmi kha Pathian nih a cauk chung a rak hngalh chung ding cang ah a ṭial dih cang tinak a si. Kha cucaah cun dawtmi u le nau hna, nangmah le keimah nih ni kan dam rihmi kan cawl khawh rihmi Bawipa kan thangṭhat khawh rihmi hi hla kan sak khawh rihmi hi zeitluk dah a sunglawi. Kan caan a tlip rih hlan chung tiah Bawipa thangṭhat le kar kan hlanmi zeitluk dah thluachuak kan si. Nihin nih na dam rihmi na cawlcangh khawh rihmi hi mu atu hin tuzan caan ah Bawipa thangṭhat zan ah zarhpini zan cu Laimi vialte hna nih Khrihfami na Bawipa kan thangṭhat zan a si. Tuzan caan ah Bawipa thangṭhatnak thinlung a nei rih lomi hna zeitluk zaangfah dah an si. Khi hna ca voi zeizat dah na ṭah? Khi hna ca thlacam a biapi tukmi si. Taksa dam ko nain, a ṭhawng ko nain, caan a nei ko nain, Bawipa biaknak inn chungah, Bawipa thangṭhatnak hmun ah kal a duh lomi, thinlung a chia kho lomi u le nau tampi an um. Cucaah tuzan caan zongah kan pawng kan kam ah minung 400 reng lo kan um. Tuzan caan ah minung 50 hawng kan si, 350 hawng kan si nan na tel kho. An dam hnga lo maw? Zeidah an lawh hnga kan thei lo. Sihmanhsehlaw cu kong cu kan chim duhmi si lo. Caan ṭha kan neihmi tu hi kan zia kan thiam dingmi kha tuzan caan ah forhfial kan duhmi hna cu a si. Cucaah a donghnak bik ah tu kan rel nih kan hlei hnihnak kan cu dah ti minung nih a biapi bikmi ah a ralrin dingmi le a hngalh dingmi cu pakhat lawnglawng um ti. Vawleicung rumnak le minthannak, cawnnak le sannak vialte hna hi zeihmanh san an tlai lo. Cu hna ca cun ṭih nungmi cu an sertu Pathian hngalh le a nawlbia zulh kha si ko. Vawleicung kan nun chungah hin kan tuahmi thil vialte hi tehkhat hmanh an tlau lai lo. A chia kan tuahmi siseh, a ṭha kan tuahmi siseh zeitin Bawipa nih bia a kan ceihpi lai ti. Dawtmi le nau hna, biaceihnak hi Baibal nih phun sarih a chim cu. Sual biaceihnak, mah le mah biaceihnak, Israel mi biaceihnak, Jentail biaceihnak, mu, zumlotu biaceihnak, vancungmi sualmi vancungmi biaceihnak, biaceihnak a tampi. Caan ṭha hna um si law cawk cawk khawh si ṭha ngai hnga. Hika hmun ah Pathian rianṭuantu Bawipa nih a kan zaangfah i pathum pali kan um. Zarhkhat hrawng hna upa te crusade van thli u law sia te pakhat te zai khat cio van in cawnpiak van cawng hna usih law minung pakhat lawng nih cawn lo zong mu zan ruk san kan i sa cung he keimah he sa bawi he pastor Phun Cung Lian he van chang usih law ti bantuk hna khi a ram cang. Kha cucu minung saduhthah a si. Cucaah cun Korin koi khat a ngan panga mi pahra zong Paul nih a ṭhanmi cu zohhmanh kan dihlak in Khrih hmai kan chuak te lai i kan nun chungah kanmah le kan pum in kan rak tuah ning cio khan Bawipa hmai biaceih kan si te lai. Ṭih a nung taktakmi biaceihmi si. U le nau hna tuzan caan ah sual biaceihnak Calvary vailamtah cungah AD 30 ah sual biaceihnak chungin na luat lo si ahcun na ton dingmi biaceihnak hi a tam tuk. Na inn cu a pah dingmi biaceihnak hi a tam tuk. Cucaah hitihin an ti tawn. Zeitin an ti? Voikhat hrinmi cu voihnih a thi lai i voihnih hrinmi cu voikhat zong a thi cang lai a ti. Chim duhmi cu taksa nu le pa nih a kan hrin i thlarau in hrin ṭhan kan si lo si ahcun kan taksa a thi lai i thlarau lei a thimi kan si cang caah kan thlarau hi zungzal mithiang ram ah a kal lai. Cucaah nu le pa nih voikhat hrinnak lawng kan i si ahcun kan taksa thi lai, kan thlarau zungzal a thi rih lai, voihnih kan thi lai. Sihmanhsehlaw nu le pa nih kan hrin, ti in hrin kan si, nupa chungin an phur thi a kek i ti in hrin cangmi kan si caah thlarau in hrin ṭhan a ti. Jesuh nih Nikodemu sinah ti le thlarau in hrin ṭhan lo ahcun a ti. Kha ti kha kan nu le kan pa chungin kan rak chuahnak khi ti dawh kan chuah cu. Kan nu le kan kan nu le an phur thi a kheh bakin ti a chuah bakin kan chuak. Ti in hrin na si zong hnu khan thlarau in hrin ṭhan na si lo ahcun nang cu zungzal nunnak Pathian pennak chungah na lut kho lai lo. Cucaah fale hna cu hrin ṭhannak cu na co cang maw? Na co rih lo si cu tuzan caan ah Bawipa sung. Cu hrin ṭhannak co kan timi cu mu thil tampi si lo ko. Er si lo, det si lo, di dek dok dek di ti si lo. Kha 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 ti si lo. Kei cu misual ka si. Keimah ten zeihmanh ka tuah kho lo. Ka din ka fal ka ṭhatnak hi Bawipa hmai chim lo ak tlak lo. Cucaah sual man thi ding ka si nain cu ka thi dingmi aiawh ah hin Khrih nih AD 30 ah vailam cungah ka thih piak cang ti a si. Cute cu na zumh ahcun a za. Cute cu a si. Kei cu thi ding ka si cang natein Jesuh Khrih nih ka ca vailam cu a thih cang caah ka thi ti lai lo. Cucaah Khrih he kan um ṭhan cang caah ka tuah dingmi cu Bawipa nawl zulh hi si cang lai. Ka ca a thimi pa ca kan um cang lai ti biakhiahnak na neihmi nih khan nifatin te nan nunnak ah cu Thiang Thlarau cu cu le cangka te cun nanmah bawmtu dingah le nanmah hiamtu dingah le nanmah hruaitu dingah Thiang Thlarau cu pek nan si lai ti. Hallelujah! Cu Thlarau cu Pentecost ni ah khan pek a rak si i cu Thlarau cu cu Khrih thihnak le thawhṭhannak a zummi fanu fapa vialte hna hi cu le cangka cun pek kan si ve cang. Nihin ni ah kan chungah a nungmi Pathian Thlarau kan neih lawnglawng ah hin kan taksa leikip ah thir ṭhan hmanh sehlaw kannih cu zungzal nunnak kan nan cang lai. Pathian hmai kan chuah tikah biaceih ding kan nei ti lai lo. Kannih cu Khrih hmai kan chuah tikah kan pum i kan tuahmi ah kan ceih dingmi cu laksawng kong a si cang. Hallelujah! Nunnak na chin, si lo maw? Sunparnak na chin, dinfelnak na chin, khamhnak na chin, luchin co ding panga kan ngei. Zumtu mi hna kan van a ṭha te. Cu vialte cu kan tuah kan ṭuannak ruang si loin a vel thawng in khamh kan si i cu khamhnak in kan coca tu ah khan kan ṭuan man tu cu laksawng kan co ve hna. Khamhnak ah mah tuahsernak pakhat ai tel lo. Khamhnak chim cu a vel a zaangfahnak thawng in zumhnak in kan comi a si. Sihmanhsehlaw ṭuan man laksawng, dinfelnak, thianhlimnak, nunnak, Marta luchin pawl kan co dingmi cu kanmah le kan tuah ning cu kan ṭuan lai. Korin khat le pathum a me pakhat hlei nga ah Khrih foundation an chiah cangmi lamkaltu hna le a prophet hna nih an rak sak ciami lung cungah khan nangmah le na sining cio Bawipa nih an pek ning khan inn kha nan sak lai i cu inn cu mei in ṭhet a si lai i a kangh si ahcun amah cu a luat lai, meikang chung cun khamh a si lai natein anih cu ṭuan man laksawng zeihmanh hmu lai lo ee a ti. Dawtmi u le nau hna, cucu foundation a chiatu cu lamkaltu hna le prophet hna kha an si. Cucu an bia Bible ning te hin nangmah le keimah nih kan nun i tahchunhnak ah kanmah le Pathian a kan pek ciomi thawngṭha chimnak in, thawhlawm peknak in, thlacamnak in, solo thangṭhat hlasaknak in, Bible carelnak in kan ti khawh tawk cio in kha foundation lamkaltu hna le prophet hna cawnpiaknak a killungpi Jesuh hngatchan in kan tuahmi vialte hna hi ni dongh ni ahcun ṭhen an si te lai i dawtmi u le nau hna, nihin ni ah hin zumhnak in na tuahmi a si lo i mu zumhnak in Pathian ca na tuahmi si lo cun a kang ti lai. Cucu zeidah a si? Solo thiah ruangah va sak sawh menmen te hna, phungchim thiah ruangah sak sawh sawh men te chim te hna, sang upa si ruang men te hna, nai pumhmi te hna hi a kang ding lawng te an si. Sihmanhsehlaw upa kan si zong si lo zongah, thawngṭha chim ah kan thiah zong thiah lo zongah, Solo sak ah kan thiah zong thiah lo zongah thlacam ah kan thiah zong thiah lo zongah ka tuah ding si ka ṭuan ding si ka ser ding si ka chim ding si tiah thinlung kan nei i kha vialte Bawipa ca kan tuah sermi vialte hna hi sui le ngun le lung man sung an si te lai ti. Cu nih cun nunnak luchin, lawmhnak luchin, dinfelnak luchin kha pek dingin kan hngah ko ee ti. Cucaah Paul nih zeitin ka tliknak ah hin kawl tuk hi ka ngeih sualnak kha lo ding caah hmai le ding tein ka thli ee a ti. Cucaah cu sunparnak luchin cun a ka hngalh ko ti kha fiang tein ka hngalh caah khan ralring tein ka nun lam cu nika ka hlang ee a ti. Dawtmi u le nau hna, zarhpini si caah vai pumh men sawsawh, nikhat ni rianṭuannak va kal i ningan ni nuruk ni tiang hawi le kom he duh pawn va sawng va tlorh, duh pawn zarkong va ceih, duhmi bia paoh va chim, mi kong va ceih, mi thang va chiat, salo maw? A kan kip va tuah i zarhpini zingah star ngai in Lai thawt he lai thil he bawngpi ṭha an ka ṭha rak rat i hika hmun ah prayer worship hruai i hika hmun ah hlarem i khakha a kang dingmi tuahsernak vialte cu a si. Cucaah Paul nih zeitindah a ti? Pathian cu a ṭanh ngaimi an lo natein a ṭanh zong cu an ṭanh taktak natein zeiti an ṭanhnak kha palh ṭanh a si tiah Paul nih a rak timi kha si Rom mi hna si. Cucaah cun dawtmi unau hna, cucaah caan ah kan tuah kan sermi vialte hna hi pakhat hmanh an tlau lai lo. Na zumh lo, na cungah thlarau na neih lo belte ahcun na tuahmi vialte kha chimchih awk zeihmanh um lo. Nangmah he na mipum he na sualnak he nan dihlak hell kal ding nan si ko caah khan a zeihmanh ka buaibai ding um lo. Sihmanhsehlaw Khrih nih a ka khamh cangmi ka si, kei cu Pathian dawtmi fa ka si ti na hngalh ko bu in si lo maw? Zarhpini ti lawnglawng na zoh i a ke lawr ah na pial peng i zarhpini ti lawnglawng na zoh cun ka ka Paul nih a kan duh piakmi si lo. Nifate na nunnak ah ralring tein kar na hlan ding hi ka duh bikmi si ee a ti. Cucaah hi phungchimtu cauk chungah hin Adam timi, vawlei timi, minung timi voi sawmi le voi kua bak a ṭial. Zeiruangah? Adam timi, vawlei timi, minung kan timi hi Pathian kutchuak kan si, leidip in sermi kan si ti kha i hngal zungzal camcin dingah Bawipa nih a kan duh piakmi si ee. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Dawtmi u le nau hna, tuzan caan ah hi Khrih thawngṭha ai hawmmi hna, keimah cu leidip ka si, leidip ka kir ṭhan lai. Keimah cu Pathian sermi ka si, Pathian kutchuak ka si. Ka nunnak thawn Pathian a ka pekmi si caah Bawipa nih a duh tik poah a lak kho, a duh tik poah a chuak kho. Zeitik caan poah thi kho ka si, khoika hmun poah thi khomi ka si. Keimah santlaihnak ka nei lo. Khrih ṭhawnnak thawng lawnglawng in keimah cu a nungmi ka si. Pathian nih na zaangfahnak thawng lawnglawng in a cawlcangmi ka si ti kha na hngalh lawnglawng ah khan cucu Pathian nih a duhmi zumhnak cucu Pathian nih a duhmi kan thinlung cu a si. Cucaah unau hna, a luan ciami caan chungah kum 20 sami nan um lai, kum 15 sami nan um lai, kum 30 sami kan um lai, kum 50 sami kan um lai. A luan ciami kan nunnak vialte kha van cuan hna usih law. Ne ne kan hrin ṭhan lai ka cu kan um rih seh. Kan hrin ṭhan kan ti cang hnu in Pathian dawtnak kan theih kan ti hnu in atu zan caan tiang hi thawngṭha ka chim caan caan tiang hin na tuahsernak vialte kha kan ruat. Nangmah lila na lungtling maw? Na kal ciami lamthluan vialte ah na nu le na pa ca na tuahmi, na u le na nau ca na tuahmi, na Khrihfabu ca na tuahmi, na Pathian ca na tuahmi kha vialte kha na lung a tling maw? Ka za ko na ti maw? Asiloah aw mah lio kha caan ṭha ka ngei ko na ti. A kha lio kha cu bantuk a si ko na ti. Na ruah ṭhan ding. Tuzaan caan a ṭha tein ruat ṭhan ko hmanh usih. Cucaah Solomon nih Khrih tel lo i nun hi vawlei hi ṭih a nung tukmi si i Khrih tel lo i nun cu harsatnak le lungretheihnak le vansannak lawngte a si. Sihmanhsehlaw Khrih he nun ahcun pakhatnak ah dawtnak a chuak i cu dawtnak nih cun daihnak a hrin i cu daihnak nih cun lawmhnak a chuahpi i Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian bia a ṭha tuk ee chim lo ah zan khat ei chun le tlak chim lo vui ding a si lo. Cucu Paul nih a timi cu mu khamhnak cu lawmhnak a si ei ti. Khamhnak cu lawmhnak a si. Cu lawmhnak cu thazaang a si. Cu thazaang cu ṭhawnnak a si. Cu ṭhawnnak nih cun zeidah chuahpi teinak lam ah kan hruai ei ti. Sihmanhsehlaw a donghnak taktak i teinak cu Bawipa ta a si ṭhiamṭhiam ti. Hallelujah! Cucu Pathian mi hna nun a si. Dawtmi nunnak hna. Nihin ni ah khamhnak a co cang cangmi hna nih cun khamhnak biatak chungah a um cangmi hna le Pathian dawtnak theimi hna nih cun lawmhnak nawl khah cu mi le tlawm tam an zoh ti lo cu Bawipa he le pehtlaihnak an ningzahnak um ti lo Bawipa hmai ah lunglawm tein Bawipa an thangṭhat Bawipa ca an tuah khawh tawk te an tuah cu lunglawmnak nih cun thazaang a chuahpi hna i an ṭhawng chin lengmang sihmanhsehlaw cu an ṭhawnnak nih a va chuahpimi teinak an va hmuh tikah ka ti ka tuah tiah an ti lo. Cu teinak ka hmuhmi, hi ṭhawnnak ka hmuhmi, hi thluachuahnak ka comi hi Bawipa a si tiah an ti ṭhan i a ti. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mah kan si. Ka chim duhmi cu dah si. Harsatnak kan hmai ka van na khon i harsatnak le lungretheihnak vansannak nih kan hmai van um tikah cun Pathian kan hlam natein thla kan cam. Natein cu harsatnak nih mei Bawipa nih a vei kianter i cu tilet le thlichia harmi vialte a daihter tikah cun Bawipa kan i lawm tuk ee, Bawipa nangmah nih na kan umpi ee, Thlarau Thianghlim nangmah lamhruainak thawng na si ee tiah a timi kan tlawmte kan van a ṭha tak si. Tutan cu kan van a ṭha tak si. Tutan cu ah kan ti. Cucaah a luan ciami na nunnak kha tuzan caan ah van i check law na dawt bikmi na nu na pa nih khan atu ah thaizing ah an thih tak seh law thih tak cangmi zong kan um men lai eh. Na dawt tukmi na tlaihchan tukmi phone na chanh lengmang ni u na nau nih khan tuzan ah thaizing ah an thih tak seh law an liam tak seh law a cungah na tuahmi na dawtnak na lung a hmu kho. Mi tampi hna ruak cungah i ṭah sawhsawh hin san a tlaihnak kan hna sa cang. Ka nu aw kan daw manh lo ee, ka pa aw kan daw manh lo ee, ka u aw kan daw manh lo ee, ka nau aw kan tuahpiak manh lo ee. Na chan a tawi tuk ee ti ruak cung ṭah khi zeihmanh san a tlai ti lo. Lazaruh le mirum pa kong ah Jesuh nih fiang tein a kan chimh cang, kan chim ti lai lo, a tlai cang caah. Cucaah ka chim duhmi cu a caan a luan hnu ahcun zeihmanh san tlai ti lo. Cucaah tuzan caan ah ka fale hna, na nu le na pa cungah, na u le na nau cungah, midang cung cu kan chim rih lai lo, Khrihfabu cu kan chim rih lai lo, Pathian cu um rih seh, Pathian cu pakhatnak si peng mu seh. Na u le na nau cungah, na nu le na pa cungah, nihin na tuahsermi dawtnak hi, phone na chawnhmi hna hi, salamo tangka na kuatmi hna hi, an ca thla na cammi hi, Cu thihnak nih cun rap rap na awmi va bantuk, sur nih a khuhmi nga bantukin cu thihnak nih cun ruahlopi dang mah kha an tlaih te lai ti. Na cungah nan cungah tlung te lai ti. Hngalh khawhmi caan a si lo. Cu caan, cu second pakhat ah thihnak pa nih a kan hmeh ve sual si cun kan i tel kho lo ko. Cucaah dawtmi u le nau hna, tuzan caan ah a luan cia kan nunnak van i check tuah hna usih. Jesuh he kan i ton khawhnak ding ahcun kan hnu le ruah ṭhan lengmang hau. Hngalh buin kan tuahmi sualnak a tampi lai. Hngalh lo karlak kan tuahmi sualnak a tampi lai. Kan philh ciami sualnak zong a tampi lai. Kan philh khawh lomi sualnak zong a tampi lai. Cu vialte cu Jesuh nih vailam cung ngaihthiam kan si dih cang. Hallelujah! Jesuh nih ngaihthiam cang dawkaw. Cucaah cun kha ṭhatnak na tuah khawhnak ding caah khan amah sawm hna law cu kan tuah khawhnak ding ahcun Thiang Thlarau cu chingchiahnak ah khan kannih cu ham cangmi mo kan sinak khan pek cu kan si. Ka chim zungzal kan lo ṭhan tik hmanh lai maw? Hi kan tin hi na li lawng ah daihmi si. Hi kan sam hi na ruh lawng ah daihmi si. Kan nungak kan tlangval lio ah si lo maw? Kan sam mehnak ding caah ti kan sam kerternak ding caah kan sam phiangnak ding caah kan tilsan si caah Zarhpini zi pumhnak ding kha zarhteni zan in heh te nan nan na ṭamh cia si lo maw? Ti ko si. Nu pawl lawng si lo pa pawl zong hin kan zel hmanmi le si lo maw? Kan lawsawn hmanmi kha cu kan tin nili ti lawng a daihmi le kan sam diruk ti lawng a daihmi ca hmanh ah a zong kan na ṭin champion san ah nazi pathum nan nan cung ko lo ma ka sa. Zarhpini zan pum ah zarhpini zing pum ah nazi cheu nazi pakhat phung kan chim ah a phung chim sau tuk. Amah pa phungchim cu a sau tuk kan ti. Samsa na kan sam ah kan phiang cu nazi pali chung kan ṭhung kho. Tin tlangval pawl zong kan semen na cu ta ko. Lawngkang ram i kan van ṭhut tin bawngsa pakhat cio kan hun cang ahcun zan nazi le kan thlen hi kan thei nan ti lo cu. Ko lo ma rian cu kan lawi pa nang zan thlen nai kan zei nan ti men ca ka van philh cang cu. Nan van ti le kan kuan ti na la nan van ti luk lak la. A nom khawh ning keimah zong ka rak sal ko cu. Saphar na kan van na me pa dusa te kan van na tlan pa bia kan van na ruah pa hei nom khawh ning. Tlau chin lama cun tlau chin lama a nuam chin lama tlau chin lama a nuam chin lama. Zei ruangah khaka se kan hlannak si. Chim duhmi cu vawlei kan tlaihchan ahcun vawlei kan dawi si ahcun nuamhnak lawng te si lam a kau tuk. Lam a kau tuk, a nuam tuk, sihmanhsehlaw donghnak cu zeiti kha lam kha a pit a ti. Sihmanhsehlaw mi tlawmte nan zulhmi lam cu a harmi te sinain a donghnak cu a va kau chin lengmang. Fale hna, dawtnu na lam hna, nihin ni ah Khrihfa zumtu kar kan hlan ah hin mu. Kan nunnak a har ngai ko lai. Cu nawlbia cu cu biakam cu kan hmai ka um peng. Cucu tuah hlah, cucu tuah timi hi um peng. Cu ti zulh cu a har ngai nain nikhat kan zulh, nihnih kan zulh, nithum kan zulh ahcun amah tein a kal cuahmah cang lai. Hallelujah! A kan bawmtu ding ah Thiang Thlarau redi kan sinah um zungzal ko. Cucaah nihin ni kan nunnak caan te hi a tawi tukmi ti dawh kan si. A lo dingmi kan si. Kan thi a lo ding si lo poi lo. Biaknak dang bantukin kan thih hnu ah a nun lio ah a ṭhawng ngaimi, a cangkang ngaimi, a nun lio a fim ngaimi kha minung ah an kir ṭhan i a nun lio a hawkhawl tukmi, a sual tukmi kha uico hna, caw hna an kir ṭhan i ti bantukin aa let lengmang dingmi tan ti ah len ti ai her lengmang ding cu si usih law cu a poi hnga. Sihmanhsehlaw kannih nih kan zumhmi Pathian bia, van le vawlei a rawh zong a rawk lo dingmi bia nih cun pahnih lawnglawng a kan cawnpiak. Na thih hnu ah zungzal mi to hell ram le zungzal nunnak lawng a si. Cucaah cu thih hnu ah ngaihchih khawh um ti lo, thih hnu ah i rem khawh um ti lo, thih hnu ah thawh ṭhan khawh um ti lo. Cu thawhṭhannak nih cun na zulh dingmi lam kal caan kal lawng a si cang. Cucaah Bawipa hmai kan dihlak kan chuak cio te lai. Kan dihlak in kan tuahser ning cio hin Bawipa nih bia kan ceih dih cang lai. Cucaah kan nunnak hi a tawi tukmi te a si. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu a tam tukmi lakah nan nunnak hi kuak khu bantuk a si ti. Lai Baibal cun meikhu a ti nain Baibal dang kan zoh tikah kuak khu ka si. Kuak kan zu cio cu mu kan kan bak le kan kan ti khin minute panga ta chimnak a lo zat ko si lo maw? Ka fale kan lo kuak zuk mi nan bal ma bal lo ka thei lo. Ke cu kuak ka rak zu tuk. Lau ka ka tuan lio hen mu uniform ka che khal sa tung ma sa po le kan ban bak ke kan ban bak a chi fo ka bom mi hi ka bom mi le ka ta phiri ban tu ko si lau ka ka tuan lio. Mu cu kuak ku cu kan ban ti khin a lo ko cu ma kha Bible na kan ta chun cu. Cucaah cun mu a chim ah hin hmur le ka nih kho minung kan nunnak a tawi hi a tawi hi mu. Cu tluk in a tawimi caan chung te hin ninghngal tuk ding kan si lo. Lai holh a fak ngai te chim ahcun ninghngal ngai um ding kan si lo. Mi nih hika hmun i thawngṭha an chim lio te hna, Pathian an thangṭhat lio te hna, sawr an sak lio te hna, Baibal ca an rel lio te hna ah khan kanmah duhsalam bia hna rak i ruah i sam hna rak i dawi i kiu hna rak i sut ding menmen zong kan si. Kha lio te khan a thi kho lo kan si cu. Kan nun ah a thawi tuk cia kha maw? Cucaah Jesuh kha zeitik ah rat lai zong kan hngalh lo bantukin kan nunnak zong a tawi tukmi kan si. Nifate ralring tein khuasa dingmi kan si. A lo dingmi kan si lo. Zungzal nunnak le zungzal thihnak kan hmai a um. Cu nih cun a kan hngah ko. Khuazei ah kan kal lai ti kha hohmanh nih kan hngal kho lo. Cucaah tuzan caan ah Solomon nih ralrinnak kan pekmi hi a donghnak bik ah nan theih ding kan theih ding ah ka duhmi cu kan taksa hi leidip a si leidip a kir ṭhan lai. Ni nih khat ah mitcaw kho kan si, na chet ko kan si, kut le ke kiak khomi kan si. Atu hi Pathian vel a zaangfahnak caan chung ummi kan si. Cucaah cun kan tlaihchan dingmi, kan ruah dingmi cu a kan sertu um, a kan uktu um, kan nunnak thaw petu Pathian um. Cu nih cun amah sin ah kan phak tikah bia kan ceih ti lai. Kan taksa le dim kan hmanh seh, a kan pekmi thaw amah sin ah phan ṭhan lai, bia kan ceih ṭhan lai. Cu tikah zeilam dah kan sut te lai? Nihin ni ah nan nun chung nan tuah ding na ti caah nihin ni ah Bawipa nih hmu kho, thei kho, cawlcangh kho a kan chiah lio ah hin cu Solomon nih a kan fialmi rian, Bawipa nih a kan fialmi rian, thil ṭha tuahnak lei ah hin kar a hlang khotu kan si khawh nakhnga kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Na sin in rami na ngam daihnak, na sin in rami lawmhnak le na sin in Bawipa nangmah ta a simi teinak kan hmuh khawh nakhnga a dong cat lomi Pa Pathian in na kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le daihnak, Thiang Thlarau Pathian in nifatin te lo kan cawnpiaknak cu pumpak kan cung cio ah atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen.